geldin. Kenan Demirci hoş geldin. Tevfik abi normal diyor. Aleykümselam bu arada. İlhan abi hoş geldin. Elmatepe'ye selamlar buradan. Ali Dombay hoş geldin. Gökhan Esengülkuru hoş geldin. Hüseyin Çavuş hoş geldin. Turan Akdeniz hoş geldin. İbrahim abi hoş geldin. Teşekkür ederim. Volkan Kutu hoş geldin. Teşekkür ederiz. Tahsin Yiğit. Ahmet Kurtman hoş geldin. Biz teşekkür ederiz. Turan Akdeniz. Sağ ol Ahmet Kurtman.